Bia kɛ mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn ruac ɛmɛ kɛn kɔn ni liŋ. Dee jiök ɛn ɣöö kua subscribe kä Nuer Online TV kɛ ɣöö ruac bia liŋ, ruac mi ca lat ɛn ɣöö ci Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon cikɛ mat kɛ kui̱ kueny gui̱i̱n mɛn ba lat kiɛ mɛn dee lat kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö kueny gui̱i̱n dɔ̱ŋ ca dee lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ, ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl kɛ go̱r kɔn ɔ dee kɔn liŋ ɛ gɔaa ɛn mi daan lɛ rɔɔdɛ. Ji̱n mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel ɛmɛ, kɛn kɔn wä nhiam kiɛ kɛn kɔn rɛy lɛr kɛn ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cu guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɔn thi̱n. Ban lɛr mɛ ban jɛ lat ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ca lat kɛ jɛ. Kɛ nhiam, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö deri subscribe, kä deri jɛ nyuak. Kä deri comment bä, deri car, deri jɛ leth piny mi ci video ci jɛ liŋ kiɛ ci jɛ guic. Ruac ban lat gua̱a̱th mɛ ca lat nɛnɛ. Kuäär Salva Kiir kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon cikɛ mat ɛn ɣöö thilɛ kueny gui̱i̱ni mi ba lat ɛn walɛ. Kɛn thilɛ no election mi ba lat kɛ jɛn 2024 ɛmɛ. Ca ruac mɔ ca jɛ lat. Ɛn walɛ cäŋ 26 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2024 banɛ ruac mɛ ban jɛ cu liŋ a gɔaa kɛ duɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia kuɛn gua̱a̱th mɔ kä thɛɛnydɛ ca lat ni ɣöö ci kumɛ SPLM mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ kumɛ mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, la kumɛ mɛ la kumɛ SPLM IO ci kɛn mat ni ɣöö thilɛ kueny gui̱i̱n mi ba lat kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Ci kɛn lat ni ɣöö ba kueny gui̱i̱n ba jɛ lat i̱ thaar kiɛ ca jɛ kap kä ruɔ̱n ɛn bee. Tëëk mi ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ, ca jɛ rɛw kä rɛw kɛ duɔ̱ɔ̱p dan guic jɛ kɛ jɛ. Ku ruac ca lat dee, ca lat ni ɣöö ci kɛn da̱ŋ rɛw kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw cikɛ ruac, kiɛ ci kɛn mat kä kɛl ni ɣöö ca kueny ca jɛ bi lat. Gua̱a̱th ɛmɛ ca jɛ lat ni ɣöö nɛmɛ ci thuɔ̱k tëëkɛ ram ci lat ci thuɔ̱k duni ɣöö ca jɛ gɔ̱r kä radio kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca ruac ca jɛ kɛ jɛ. Ram mɛn dan la lɛ rial lat kä SPLM wun mi cɔal kɛ Daniel Badakbu, ram kɛl mi la lɛ rial lat kä SPLM cɛ lat ni ɣöö nɛmɛ ci thuɔ̱k, ka̱n kueny gui̱i̱ni ka̱n naŋ nhiam. Kä kɛ ruac ɛn ca lat kä ɛ radio ca lat ni ɣöö ci kua̱r da̱ŋ rɛw cikɛ mat kɛ ɣöö ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ naŋ nhiam, cikɛ duɔ̱ɔ̱p dan cikɛ lat kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ ti ŋuan ti guic kɛn ɣöö dee kueny gui̱i̱n dee jɛ pen. Cikɛ mɛn ca lat ni ɣöö ci kɛn da̱ŋ rɛw ci kɛn mat. Duɔ̱ɔ̱p ɛ nhiam, ka̱n ŋuɔ̱t kiɛ constitution dan gɔ̱a̱rkɛ kɛ kui̱ kueny gui̱i̱n ka̱n kɔn thuk ɛ kɛɛl. Rɛwdɛ, ka̱n nɛy diaal kɔn ti la South Sudanese tin te kä refugee camp ka̱n kä kɔn naŋ rɛy wec kä South Sudan nɔmɔ derɛ kueny gui̱i̱n dee jɛ pen bä kiɛ kueny kua̱ri. Diɔ̱ɔ̱diɛn ka̱n unified force kiɛ dee ji̱n go̱r kɛn ɣöö dee South Sudan dee jɛ gaŋ ka̱n kɔn la lät. Ɛn nɛmɛ ɛ kɛl mi ca lat ni ɣöö derɛ kueny gui̱i̱n derɛ jɛ pen. Mɛn ca kulɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ni ɣöö ca kueny gui̱i̱n kiɛ kueny kua̱ri ca jɛ bi lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Ɛ mi ca lat ni ɣöö ci kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw cikɛ mat, kä duundɛ ɣöö ca nyɔk len lat bä kä kɛn media ni kɔ̱kiɛn ɣöö ci thuɔ̱k kä lat kɛ jɛ kä ɛ radio. Gua̱a̱th dan la lɛr ti ŋuan lo̱ŋ la ka lat kɛ thi̱n, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn liŋ kɛ jɛ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ci SPLM members ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö dee kueny gui̱i̱ni dee jɛ lat kɛ ruɔ̱n ɛn bee ala ruɔ̱n 2025. Jɛn gua̱a̱th dan dee kueny gui̱i̱ni dee lat kɛ jɛ. Kä kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan, ci Doctor Riek Machar Teny cɛ jɛ lat ɛn ɣöö kueny gui̱i̱ni ba jɛ lat kɛ kɔr run 2000 ala ruɔ̱n 2026. Jɛn gua̱a̱th dan ci kɛn naŋ thi̱n. Ɛn tɛmɛ ɛn lɛr ci ben kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci ca lat ni ɣöö ci kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ci kɛn mat ni ɣöö ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ lat kɛ ruɔ̱n 2025, jɛn an ci kɛn mat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Mi tëëkɛ kac mi te thi̱n, ba jɛ nuŋ yɛ duŋni ɣöö jɛn lɛr dan ca nuŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ni ɣöö ci kɛ mat rɛy lɛr kɛn ɛmɔ. Banɛ cu lim ni mɛ dan ba lat media ni kɔ̱kiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca nuŋ kɛ jɛ. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi nyuak nath ni kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.